Yuav xa ob peb lo lus no mus rau Tshos Xyooj tus tshooj YouTube, es yuav xa mus rau Paj Ncaim Toj tus niam hluas thiab yuav hais ncaj qha mus rau Tham Xeej Txhwm na. Es kuv nyob rau teb chaws Amelikas na. Kuv kuj yog Zuag ib tug niam hluas Hmoob Xyooj thiab. Paj Ncaim Toj tus me niam hluas, koj niam los no thaiv thaiv koj tus niam laus, es koj niam hais tias koj tus niam laus nim no Paj Ncaim Toj niam muaj cai thaiv cov uas tub qhev thiab ntxhais qhev no. Yeej muaj cai los thaiv mas, los tiv thaiv mas. Yeej paub hais tias tuaj nrog nws nyob lawm ces nws yog tus me lawm ces nws yeej muaj cai tiv thaiv os, tab sis nws twb tsis yog los tiv thaiv ne, es nws cia li los cem Zuag xwb ne. Es koj puas hnov? Los yog hais tias koj laj ntseg thiab na? Koj laj ntseg thiab koj tsis hnov los? Los yog hais tias no koj tus niag niam laus Paj Ncaim Toj lam tau lam muab Zuag cem, peb yuav kom tso pov thawj tuaj no es no koj niag niam laus ntsev nchuav tas lawm tsis muaj ntsev lawm es thiaj li tso koj tawm los hais lus ua dog dig na. Kuv hais rau koj, koj yuav los tiv thaiv koj tus niam laus los yeej tau kawg mas, tab sis koj puas tau mus muag koj tus niam laus qhov lus na? Koj tus niam laus na, es ntshe nws xav hais tias niam laus Zuag los laus lawm thiab, es no nws ntxub ntxub niam laus Zuag ces nws thiab Tub Npis nkawd ntxub ntxub niam laus Zuag ces nkawd yuav los cem niam laus Zuag li cas los cem. Es lawv muab niam laus Zuag cem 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 txog tav ntuj no es peb tsis muaj ib tug tawm los hais li ces no nej xav hais tias ntshe niam laus Zuag tsis muaj ib tug neeg li no puas yog? Es nej thiaj li muab nws cem li cas los cem, cov lus uas lub ntiaj teb no tsis tau muaj ib tug neeg yuav khuv cem los nej thiaj li muab cem los lawm puas yog? Kuv hais rau koj na, es nws cov me viv ncaus, nws cov nyab cov nus txawm tuag tu noob los yeej muaj ib tug nyob qab roob, tuag tu tsav los yeej tseem tshuav ib tug nyob qab hav. Es koj tawm tawm los tiv thaiv koj tus niam laus na, es kuv twb hais tias kom tso pov thawj tuaj no ne, es ua cas ho tso tsis tau tuaj? Es no nyab twb tawm los hais tias kom tso pov thawj tuaj no ne, cas ho tsis tso tuaj thiab? Es tseem tso koj tawm los hais tib tug niag ruam npuav nplaig tsawv xwb. Koj nim hais tias niam laus Zuag, nim hais tias koj tus niam laus es nws yuav plaub tug txiv, tej ntawd mas tsis muaj tseeb. Niam laus Zuag lam dag xwb. Ho koj tus niam laus tawm los hais mas koj tus niam laus mas hais qhov tseeb xwb. Koj tus niam laus hais qhov tseeb qhov twg lawm? Es koj tus niam laus hais qhov tseeb es peb twb hais tias yog li ntawd ces kom es no yog koj tus niam laus hais qhov tseeb na, ces kom koj tus niam laus muab pov thawj qhov es niam laus Zuag los es nim no los muab es nim no neb tus niam laus na, tus tub Tuam na, es tsis kam nrog niam laus Zuag mus pw npab phais es neb niam laus Zuag nim muab cab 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 mus na. Es kom neb muab qhov pov thawj ntawd los no ne, es peb xav pom seb nim no niam laus Zuag ho muab nws cab npaum li cas es nws tsis kam es nws ho yig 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 xis li tas ne. Es kuv los twb hais, nyab los twb hais ne, es ua cas koj tus niam laus ho tsis muab na, thiab Tub Npis nkawd ho tsis muab pov thawj tuaj na, thiab yog twb muaj mus ntawd cas Tub Tuam ho tsis tuaj ua es koj tus niam laus pov thawj na, es ho tsis tawm tuaj hais na, es ho tseem tso koj tuaj hais tib tug niag npuav nplaig tsawv li niag ruam xwb na. Nej mas tsab ntse tshaj plaws li os. Ho ib qho koj nim hais tias niam laus Zuag nim los tsuj rau nej lub tsev. Ntuj, xyov yog hmoov dab tsi es niam laus Zuag thiaj los tsuj txog nej lub niag tsev os. Ntshe xyoo no es twb yog nej hmoov zoo dhau, niam laus Zuag thiaj los tsuj nej lub tsev. Yog tias nej hmoov tsis zoo mas ntshe twb tsis pom los xyov yog nim no xyoo no es niam laus Zuag los txog tim Nplog tim koj es tau kev npam los cas thiaj los tsuj nej lub niag tsev kom nej muaj plhus xwb. Ua ib tug neeg nyob na, es xyov koj muaj txiv los yog koj yog hluas nkauj. Yog hais tias koj tseem yog ib tug hluas nkauj es koj tawm los hais li koj ces yog tus niag neeg uas ruam mas ntshe thiaj yuav koj xwb. Yog luag tej neeg ntse neeg tsim txiaj ces ntshe luag twb tsis ntsia koj tsis yuav koj. Es koj niam tawm los tiv thaiv koj tus niam laus, koj lub pob ntseg laj koj tsis hnov koj tus niam laus, ces niam laus Zuag zaum ib tas tsis txaus tseem cem zaum ob tuaj los. Es niam laus Zuag puas tau los foom twb ntim tus me nyuam koj puas tau mloog? Tag nrho cov niag es saum ntuj ntuj niag YouTube twb tsis tau hnov qhov es niam laus Zuag los foom ne. Es koj niag niam laus cia li los cem niam laus Zuag ne. Es koj niam hais tias koj tus niam laus mas hais qhov tseeb xwb, ho nim no niam laus Zuag mas nim hais dag. Dag ces yog nej ntag lauj. Tseem hais tias niam laus Zuag dag cas, dag ces yog nej cov nej dag na, hais tas tsis lees na. Cov no peb hais tias kom tso pov thawj, tsis muaj pov thawj tso ces tsis muaj plhus ces thiaj li es tso koj tuaj hais tib tug niag npuav nplaig tsawv puas yog? Ua neeg nyob ces cov neeg lim hiam ces zoo li nej tiag. Ho ib qho na, qhov ob tuaj, koj niam hais tias no Zuag Paj lub neej puas sib nrauj, Zuag Paj thiab Toob Npis nkawd sib nrauj, nws yog tim niam laus Zuag ib leeg, koj puas txaj muag na? Es koj twb hais tias koj tus niam laus mas nws saib xyuas lawv, es nws muaj txoj cai los tiv thaiv, es twb tiv thaiv mus cas tseem mus sib ua muaj tsheej plab me nyuam na los? Kuv thov nug koj qhov no na, yog koj tus niam laus es tiv thaiv lawv zoo npaum li ntawd na, es ua cas tseem tso lawv mus sib ua muaj tsheej plab me nyuam na los? Koj puas txaj muag? Zuag Paj lub neej tawg los tim Zuag Paj txoj niag kev liam kev qias, tim Zuag Paj thiab Kub Ham nkawd txoj niag kev liam kev qias neej thiaj tawm, tsis yog tim niam laus Zuag. Es niam muab liam hais tias yog tim niam laus Zuag, pab txaj muag dhau heev. Cas ua neeg nyob es nej tsis paub txaj muag li los? Nej puas pom es Zuag Paj daim ntawv muaj me nyuam ua pov thawj lawm, es Tub Npis yuav Zuag Paj tau ib hlis xwb na, es Zuag Paj tus me nyuam twb muaj ob hlis na. Es nej puas txaj muag na, los yog nej muab nej cov ntsej muag ntsaws qhov quav na? Es nej thiaj li tawm los muab liam tas zog rau niam laus Zuag na. Nej saib niam laus Zuag nyob es teb chaws Amelikas, nej saib no es nej saib tsis tau niam laus Zuag nyob deb, hais tsis tau nej, es nplua tsis tau nej, nej xav cem li cas ces cem, xav liam li cas ces liam. Ces liam tus ib tas tus ob tas ces tus peb ces yog koj na. Tus ib ces yog koj tus niam laus Paj Ntiav Toj na, tus ob ces yog Tub Npis, tus peb ces yog koj na. Es saib tsis tau niam laus Zuag na. Es ua neeg nyob no na, yus twb paub hais tias yus nim yog ib tug xab peem txaj, nim yus nim muaj cai los tiv thaiv yus tej, es nim no tub qhev ntxhais qhev, ua cas ho tsis tiv thaiv kom zoo na? Es tseem mus sib ua sib ua sib ua muaj tsheej plab me nyuam, pab nej txaj muag dhau heev os. Kuv yog nej mas twb tsis tawm los hais lawm. Cas koj tsis txaj muag es koj tseem tawm los hais thiab na? Ua zoo tsam ib chim ces ho muaj ib tug niag paub paub koj lub qe ces ho muab hais kiag qhia peb ces koj niag qe tsw lwj ho tawm tuaj thiab os. Es ua neeg nyob yus yog es ib tug hluas nkauj, koj tus niam laus pom xeeb cem tau ua cas ho tawm tsis tau tuaj hais, tawm tsis tau tuaj tso pov thawj, yog muaj pov thawj npaum li ntawd na, kuj tawm tuaj tso es peb thiaj qhuas. Es tawm tsis tau tuaj tso pov thawj ces ho, es nim no tso koj tuaj hais tib tug niag npuav nplaig tsawv zoo li niag ruam. Tsab ntse tshaj plaws koj tus niam laus nej na yom. Puas yog tias koj tus niam laus es yog ib niag neeg dag es Tub Tuam thiab niam laus Zuag nkawd ua tsis muaj es ntxub niam laus Zuag cia li muab coj los hais rhuav rau saum lub niag ntuj YouTube es txaj txaj muag tawm tuaj es thiaj li hais rau koj hais tias kom koj tawm tuaj hais no na. Ua zoo tsam ib chim ces koj lub niag qe tsw lwj tawm kiag ces seb koj yuav muab koj lub niag ntsej muag ntsaws rau qhov twg thiab na. Es kuv hais tsawg tsawg li no rau koj xwb. Tsam ib chim ces hais ntau los nkim kuv lub sij hawm thiab. Hais tsawg tsawg rau koj hais tias yog hais npaum li nej na, es nej twb hais, koj tus niam laus twb hais es nim no qhov tseeb xwb, ho niam laus Zuag thiaj li hais qhov dag xwb no ces tso pov thawj tuaj na. Tso kom tau pov thawj tuaj na, tso kom tau qhov niam laus Zuag cab cab nej tus me tub Tuam mus tom es npab phav es nws tsis kam mus na. Thiab nim no Qhov es nws los zuag hu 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 rau nej tus me tub tuam es nej tsis zoo thaij nam li na. Yog koj tus niam laus twb tawm los cem tas tsam no koj tseem tawm tuaj koj tseem hais tias koj tus niam laus mas thiaj li hais qhov tseeb, ho niam laus zuag mas hais dag xwb, tsis muaj tseeb. Nej qhov twb muaj tseeb tso kom tau tuaj na. Nej peb leeg hais lauj, tso kom tau tuaj lauj. Tso kom tau qhov es niam laus zuag hu rau nej tus me tub tuam es tsis tau zoo es thaij nam li thiab. Qhov es niam laus zuag cab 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 mus tom npab phav es nws tsis kam, nws nti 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 nti, es saib peb puas pom nws, nws nti npaum cas nws lub ris hle npaum cas. Tso kom tau tuaj na, tso tsis tau tuaj ces thwm hais tias nej peb tug niag ntsej muag ntawm koj ces peb lub niag ntsej muag dev xwb na. Es kuv hais li no rau koj xwb, tso kom tau tuaj, peb nyob rawv tos na. Kuv tus nyab twb npav peb hnub rau nej xwb na. Es peb nyob rawv tos seb nej tso puas tau tuaj na. Es hais li no rau koj xwb, niag ruam ruam li koj thiab, txhob hais ntau tsam ib chim koj ho npab ces koj ho hais tias koj cov muaj tseeb los kuv cov tsis muaj tseeb no thiab. Koj los yeej hais tias hais qhov tseeb, ho koj tus niam laus es niag pog paj ncaim toj los nim hais tias hais qhov tseeb, es niam laus zuag nim tsis lees qhov tseeb, nim tsis lees qhov laus. Es nim no hais qhov tseeb, ho koj los koj nim hais tias koj tus niam laus hais qhov tseeb, ho niam laus zuag mas hais qhov dag. Tso kom tau pov thawj tuaj na. Maj maj pom ib tug me tub tuam es seb zoo nraug npaum li cas es niam laus zuag ho mus muab cab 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 es nrog niam laus zuag pw es nws ho tsis kam na. Peb maj maj pom lauj, kuv tus nyab twb npav peb hnub rau nej xwb os. Es tam sim no ces peb nyob tos xwb na, peb nyob tos nej tso pov thawj tuaj na. Seb niam laus zuag hu heev npaum li cas rau nws thiab, seb niam laus zuag ho rub nws heev npaum li cas mus pw npab phav es nws tsis kam nws ho nti npaum li cas na. Yog tso tsis tau tuaj ces thwm hais tias nej tub npis thiab koj thiab koj tus niam laus pog paj ncaim toj nej peb lub niag ntsej muag ces yog peb lub niag ntsej muag dev xwb es nej thiaj li ua dev tom dab es nej mloog luag tej lus tsis tog, lam tau lam muab luag rhuav, lam tau lam muab luag cem xwb. Es kuv hais li ntawd rau koj na, hais li no rau koj xwb, tsam cov niag neeg ruam ruam hais lus qhov ncauj loj loj li koj ces koj ho tsis paub, ho tsis to taub ces kuv hais tas rau koj los koj ho tias kuv cov yog lus dag ho koj cov mas nws yog lus tseem ceeb. Es hais li no rau koj xwb. Ntawm no tau kuv yuav xa ob peb lo lus mus rau tus me Lauj Txhiaj Lwj los yog tus me Tham Txheej Xwm, tus me neeg ntse hla hlo teb chaws Fab Kis. Tham Txheej Xwm, me Lauj Txhiaj Lwj, tus me neeg ntse, koj nim cem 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 Hmoob Nplog hais tias Hmoob Nplog mas nim yaim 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 peb cov Hmoob Mes Kas qhuav quav. Es peb cov Hmoob Mes Kas no cem li cas mas Hmoob Nplog nim cem li ntawd. Es Hmoob Nplog twb tsis mus pab Hmoob Nplog, es Hmoob Nplog nim tuaj peb tog. Yog los mas Lauj Txhiaj Lwj, es peb li ces peb cov niag Hmoob Mes Kas no tseem muaj cov siab dawb siab zoo es tej thaum lawv txom txom nyem es lawv ho, tej tus es txom txom nyem los yog muaj mob muaj nkeeg ho thov tuaj, peb tseem pab tau me ntsis mus rau lawv es lawv thiaj li tuaj yaim peb qhov quav, es lawv thiaj li tuaj peb tog. Ho koj na, koj es cas cov niag Hmoob Nplog es zoo yam niag toj xeeb nkawd na, es twb tsis muaj quav dab tsi rau koj na, es koj twb tsis tau yaim dab tsi cas koj mus tuaj nkawd tog na. Koj mas thiaj tsis tseem yog niag neeg ruam, Hmoob Nplog mas tuaj peb tog los nyob nyob es Hmoob Nplog muaj mob muaj nkeeg los yog muaj ib qho dab tsi thov, peb cov Hmoob Meskas siab dawb siab zoo tseem ib leeg pab ob peb nyuag dua, tseem tsis tau kiag los tseem tau ob nyuag pua peb nyuag pua mus rau, zaum tau los tseem tau txog plaub tsib puas mus rau phav mus rau lawv, ces lawv thiaj li tuaj peb tog, lawv thiaj yaim peb qhov quav. Koj, yog twb tsis hnov Tub Xeeb nkawd quav tsw es koj twb mus yaim yaim nkawd ob leeg rooj qhov quav du lug es koj twb es mus tuaj tuaj nkawd tog es koj nyiaj thiaj ya plaws mus kho es nim no phooj ywg siab zoo nkawd ne, thiab nkauj ntsuab nkawd ne. Es cas koj tsis txaj muag es koj niam tau luag los cem Hmoob Nplog li ntawd na. Koj niam tau luag mus cem Hmoob Nplog, hais tias Hmoob Nplog mas nws yaim yaim peb cov niag Hmoob cas qhov quav. Ho koj niam hais tias, koj cem Paj Ntsa koj niam hais tias, tuag tsis tuag, tuag tsis tuag, ntsej dhau, tuag tsis tuag. Hmoob Meskas tsis ntsia nej li, tsis ntsia nej cov niag Hmoob Nplog sab nws yaim yaim Hmoob Meskas qhov quav. Yog yaim Hmoob Meskas los tseem muaj cov Hmoob Meskas siab dawb siab zoo, tej thaum lawv muaj chaw muaj mob muaj nkeeg Hmoob Meskas tseem pab dua puav. Kuv hais koj na, koj es Tub Xeeb nkawd nws muaj dab tsi rau koj yaim na? Es koj twb tsis tau yaim nkawd ib nyuag qhov dab tsi, es koj niam mus yaim yaim nkawd lub qhov quav du lug, koj niam mus ua txiv ntxhias mus txheem kiag, es plaub mas nws kom nkawd ua li no ua li no, thiaj li yeej, mas nws hais hais na txog thaum kawg na has, Tub Xeeb nkawd swb ces koj tseem poob nyiaj nrov kuag nyiaj mus rau Tub Xeeb nkawd kho es Xwm Yaj thiab Paj Yeeb nkawd. Yog, pab koj txaj muag dhau Pham Xeeb Xwm. Cas yus yuav cem luag tej cas yus tsis xav ntawm yus tso. Koj ces tseem ruam tshab Paj Ntsais, koj los yog txiv neej koj twb tsis ntse mus Paj Ntsais, tseem ruam tshab Paj Ntsais. Es hais ntawd rau koj xwb na, hnub no mus txhob cem cem hais tias lawv cov Hmoob Nplog nws tuaj yaim yaim peb cov Hmoob Meskas qhov quav. Es qhia rau koj hais tias koj twb mus yaim yaim Hmoob Nplog, yaim yaim Tub Xeeb nkawd qhov quav thiab, es koj txhob hais lawm. Es kom koj yuav tsum xav rau koj ntej, koj yuav tsum paub txaj muag rau Hmoob Nplog thiab. Tsis txaj muag rau lwm tus los yuav tsum txaj muag rau es Xwm Yaj thiab Nkauj Ntsuab nkawd na, los yog Paj Yeeb Yaj nkawd na. Es yuav tsum txaj muag rau nkawd, tsis txaj rau cov los tsum txaj rau nkawd na. Es hais li ntawd rau koj xwb os.